Je t'appelle en pleurant un jeudi soir. Pognée dans une tempête à l'intérieur de ma tête, dans mon petit appartement à Matane. J'ai de la difficulté à enchaîner mes mots. Tu m'écoutes. Mes larmes coulent toutes seules, puis les sanglots m'arrachent le cœur. Papa, je suis pas bien, je veux rentrer. On raccroche. Je passe la nuit en petite boule dans mon lit, avec mes pensées qui m'écrasent le corps. Le lendemain, tu m'annonces que tu es en chemin, que tu viens me chercher. 7 heures de route pour que sa fille se sente mieux. 7 heures de route pour que sa fille retrouve le bonheur. Le soir, j'ouvre la porte et j'explose en voyant ton visage. Mes larmes coulent sur ma joue. Tu me prends dans tes bras, puis ta barbe éponge ma tristesse. Tu t'occupes de tout préparer pour mon déménagement précipité. Tu as même apporté des boîtes. Quand j'ai embarqué dans la voiture en partant du Saguenay, tu m'as dit « Si ça ne fonctionne pas, tu reviendras. » T'es le seul à m'avoir dit ça. Le seul qui pensait que c'était pas un échec de revenir. Le seul qui avait pas besoin que je réussisse mes études au détriment de ma santé mentale. Le seul qui voulait simplement mon bonheur. L'année qui a suivi a été difficile. J'étais en mode autodestruction. Hibernation, mauvaise fréquentation, drogue, alcool, puis tout. T'es resté là, toujours près de moi, pour t'assurer que ma destruction soit pas trop trash. Pour t'assurer qu'à la toute fin, il me reste quand même une petite partie de moi qui a envie de continuer. Tu pouvais rien faire de plus qu'attendre. Venir me chercher à 3 heures du matin un jeudi soir sur la rue Racine parce que ta fille s'est encore saoulée au bar pour oublier. Venir me ramasser dans mon autodestruction, ça, c'était notre routine du mercredi au samedi. Déposer sa fille en ville, s'assurer que tout est correct, que son cellulaire a assez de piles, puis lui dire « Je t'aime, appelle-moi quand t'es prête. » Tu m'as ramassé avec toutes mes écorchures, sans montrer ta peur. Ta peur de jamais retrouver ta petite fille. Un soir, tu me surprends dans la salle de bain. Tu venais vérifier si j'étais correct. Tu restes silencieux, mais ton regard, il me crie tous les mots de la terre que tu as envie de me dire. Un regard de tristesse, d'amour, d'empathie. Un regard de père qui sait pas trop comment gérer ça, mais qui va essayer quand même. Un regard qui se veut doux, mais qui me fait mal en crise. Pourquoi t'as ouvert la porte? J'essaie de ramasser tous les bouts de peau qui me restent. J'aimerais mieux m'enfuir, revenir dans le temps puis m'enfuir avant que tu me vois. Avant que tu me vois comme ça, éparpillée par tous ces murs, les ciseaux enfoncés dans le bras. Dans ton silence, mes ciseaux qui tombent au sol font un vacarme étouffant. Je m'excuse. Ma tête est restée poignée à ma table.